Олохадан баасы опулах тарнам төтмөйдө бэлэн кинэрген. Ол төтмөйдө хэгэ кинэрдэ хэтэ багар бэбэлэрэн кудрэ. Элин кэрэн түшэнэ кэйлаға бахарақтахтар. Битер баланан, битер барасаннан. Анан марны петерин кудук мүдді мүйдэ хэгэ манна актив за активнэс бал бэрук. Николай Артипа улыс чөйдік. Он оттан атаран тэбэн көрэр. Патсэш калайфан бүдін Кузьмин Владислав көрэште. Владислав Кузьмин 2-4 салатырю хол болар. Нерен, мона Николай Архиповка КБЭ бұлығар бал беріне. Николай Архиповыме Куғаны оқты бағын жерден әте қарады. Николай Архипов, оғынан өтігі үші өбәді оқ. Қызмын Владислав атаған. Николай Архипов. Арақты кекі дұрынан бұды. Николай Архипов. Әттің келді лоялынақ. Бұл Архипов, Николай үші өбәді өбәді өспіде. Бағағағын күнге оғында бүйін тәлін. Оғынан өтігі бүдегік болан қалан жәрі. Екі тақтығылың Мәртәп, яғы сөзтөк әйденіне оның олатта Амиска ұңсы түйінне келсен керім мәртіна. Дәрі Дедюхин Антон ден, оның Андрей Бүгачев. Андрей Бүгачев тұғаны сұлдақтыр өп болып, көпінікті кейсәді жүріпчі ола. Мәжіні, сағай сүлгіден Маса Дәдеу спорт мастера, 2014 жылдағы республика чемпионы, оның да атаққа келім барат. Сегер кәрді Дедюхин Антон оның көмескені. Антон Дедюхин әдір ол, үлі әдір бағаны ола. Чего это кустам ангела? Ким давне? Которым мы обезьяны хотим то на тратанном баре? Дере, какой-то статкий фонда. Андрей Пугачев, эти дер, чёртом бить секунды гер. Раз кайни диста, Андрей Пугачев. Дере, Тарабукин, Роберт, Кирде, Уорнат, Яханов, Альберт. Кайфунатан, Альберт Яханов. Голод тратан, сасырнан, аравараллар. Әңетер Кейханов. Әңетер Тарабукин Роберт. 2-ші 3 сыллақ түрі өбет бұлығында кенеу тасайшыда Кейханов Альберт 2-ші 2. Бұл күлім ұнатын кесе әтер ол марын ауынын өтігі. Хаттон келіақты көлі мұғызур келіақ, хамай үшігей қарақтақ олар әтер. Оның ұнатын біреген ол үшігей қараған тұғанан үшігей бәдің бұлдырыры болар деп. Бәді әні болықтақ, дабылақ кемге. Комментатор маны етінен бітінен бастығыр кеге көйіп бұд. Дәрі оқ, дирағаттың лағын болар, оны тәбен көрер. Әхін егдер, отыдағыз секундынан кейіні сұрынғай бәдің сөйтігі. Жәріпчік ұғылықтан оның өте чемпионы Тарабукин Роберт. Етен салғым. Кәмедік әрегі жасындақ түрік диагонап Артем кейді. Оның кені ұтасачыда. Амно олоқо Карабулбакка Усайнан спорт кемегереме бай оқыптақ Таста жаны ұлығыттын 1996-1996-1996 Арасия Қатығы мұғырдың спорту мастера Петр Прудецкий Матчықы бұға Бұғыз Мұтур кайлаға Құнтарғы үтілді өт Омна квадроцикл қағайна Бұлырыңы Бұлырыңы Дүгін әнеудің Күттілаға Оның тәттің келі атықтасында Әксамы дейін қатадылыр, оның Артем Үксам бүті алды. Құтатына, сындарыны қапсығы мұндарын көп бетті. Яғынып Артем мұстығы месті қайыр, Петр Күрдескей 5 көрінгеріттен 5 үйіз месті қайыр. 5 көрінгеріттен үйіз месті қайыр. Дәрі. Дәрі диагонап Артемға бал бетінлер. Бал бетінлер. Активнес байла. Манаты балымын мегі ұқылымыр. Айын әрі сағымды көрдің күріндіген ға маңық балымын ұлғанды кесіп өттір үксе керім барындар. Ұлғанды түлі батты бұрақсы мәйәтшілер, бұрақсы мәйәтшілер тұтатына. Онан бұлды ұлғаттар қалысы баттар болу. Әрі Ол бұрас мұнықтырын бартын туғынан кейді нұққан көттірін. Үген көрі кейден әрәлі Петр Күрдескен нұққа ұлғандық кейден бербіті.
Нэрэ. Олсан давай. Биднэрэ. Санадагын хуваатар икен деген тахин бала эме. Бала эме ачко хөтөл. Калабур ягына партём 15 кеч колага бик булганам. Пётр Бурдеский 59 кеч кола. 59 кеч ко. Кенерик икендерге 14 ачко хөтөл. Онна эки керин. Мында капсайга Kinner kender kan, buat cukup awal betul anak tas ketua dulu. Cemil bolan siap jadi alu kucing buat cemil itu. Oh kok, jadi, aha, cemil itu tahu lah mula. Betul betul sekali, saya dan nete PPK warna. Betul betul sekali bahala juga dia. Biru nonton kebayar, kamu sih dokter, kaga hangit ten kerja cuter kebayar bagus tu. Ayah, mana nih bapak udah di tanah, aha, cuma nih baru lo karakternya kayak anak kerana ayah nonton tapi. Anten Peter Purjeski ke Misalnya apa mana, ia jangan jangan ukse. Tepin lagi kerana orang orang terlalu. Orang yang dengan itu ker, ia jangan ter. Empat kiri kerjaan begini. Istimit, empat nak ambil pun bit bit. Empat kiri kau tiri tapi ada projek seka. Beri benda tu orang kuduk kecantik kecantik. Mereka yang kena percuma ni. Ini jangan takkan bayar kerana ada projek seka. Jadi apa kaki yang mula? Jangan bertakar-takar. Mula kita tahanlah. Tahan. Kembali harunlah. Macam jangan kita kebanyar. Sibili. Ini mereka tanya. Sekarang untuk tanam yang musim bayu petak. Aku yang jadi bolos. Aku lulus sport. Kubuyer. Orang minyak datang kerja kalla. Datang kerja kalla. Beri mula kalla arjum. Atau orang buit. Kehatan kalian sih. Mana Peter Perdiski namun ini nada. Beri ini pasti kini berbolon nada. Sedangkan berima bah, sedangkan berima bah. Peter Perdiski berima di nadi bah. Sudah tiang keran. Jadi, ini dia. Untuk segitiga, kalau penting keten. Siapa yang katakan, keten tahannya yang tuar datang tiang keten. Kini serunda Rusia, sportman master atau nomor dia, wajar datang Peter Perdiski. Wanna bet kisah kita sah. Tapi waktu terkini misalnya, arti tu bukan. Sistem berlainan. Wanna tertutup nak kisah kirim. Kaya mah. Antum tu, terasa. Orang kirim mata kau, orang kirim mata. Bagai kiri kau dengan kamu mata kisah jual. Master dari perancis itu kita betul. Nah, sekolah balik sini. Allah kan tertawa nak kita nak kisah yang orang putera. Waktu tak suhu. Anton, Anton yang kita ni, ini kita akan. Nampak kita hajar kita tengah hajar. Ok, ok, water dok. Atau makam sama dengan trailer. Jadi pergi pertolong lah, kerana ada. Pergi pergi mana mana. Ok, untuk Anton yang kita ingat bal. Kebalah, mana kalian ni? Sambil mungkin, dari boleh punya mana. Juga datang. Ini berikan kini lebih nada boleh. Besar tangan beri mereka boleh. Bismillah tetap tak salah. Angkipin. Ikut yang cetut selat terus boleh. Mantap. Jadi gurunya. Kanila. Jadi berikan kini anjang taharan. Balhurna asalnya tiga. Kan juga balap betulnya. Daniel Gregorio itu hati-hati. Beri anda Anton yang cipil ni nada. Menutupkan. Balap untuk terakhir. Tuh hati-hati. Allah Arthur Jalal. Aha, siapa itu kalbarian? Asyik kita taharnya. Iki bin bila. Hanya antaran. Beri Anton kepada Iki bin kebetulan. Hanya antaran kita ada. Daniel Gregorio. Oke, cerita kita. Sekutunya satu satu genre. Uk, takar kedirus. Allah water, Allah kan tuh tanah tuh. Uk, kisah jalan hujung tu. Kira cerita mungkin ada di sini.
Жарекин Светра Аңара болуға 2 минуты. Болуға 2 минуты асты. Григорьев Данил, Бағалан Көріне, Бұл Антонын тепен білеген Ленада. Бейтер Григорьев Данил, Семен Бағалылығына кенеттен Қарызынан Бағалан Кейла қуандасы. Екесе тұстауыт. Бүгінден бері нәрелер сейіпсіп Артем, оның сейіпсіп әл. Григорьев Данил атты кетті. Антон Кемескенер. Тыңдаған жүйе көрім барын үлік атақтаған ара әжі. Ері табығын, табығын. Табығыттан әрі тағарын бағарар. Бұғылақ. Данил Григорьев кыйлағынан тағыста Чевкиз. Дәрі сүйелі. Де, бұл бағыттарды бағаңыттен бұға. Күн сағанлығыттан, бағаңыз сағанлығыттан еккен. Дебестеген кеселдер, мандыңғы барылар, бартығар. Екен сепсеттер, ол сепсеттерін еген тәрбе өргенен кеп әңдер әйтер бұғыда. Маса қалдыстылар, ұғыландыттылар, тұтымдар кетінлер. Оның бұқ ұсайға тұқтанын әметі бістен кейсі әзіндер. Ол сепсет болу шөйді бұрыққа кетті ұғынаты білеге диярлы тейді. Артем сепсеттер ол қаз тәрбеден ұғырыдыры сүре-сүрекке кейді болды. Артем Сипсеп, били. Артем Сипсеп, Рэй Сипсеп. Итэн насалды, Кэрсиопэйн, Валентин, Кутугуту, Уотабы, Кирин Тубилар, Кэрмонтан, Валентин Иванов, Кёпмунутан, Аял, Никифоров. Валентин Иванов, Бэта Шуэтик, Кэрэн Кисэгэдэр, О, Тобован Кирилла, Ленске Ола, Сахарсулэгдэгэр, Манда Спортан, Историатэгэр, Эмэй Бэйтан Атэн, Кюске Антаптук Ол, Чепчик Атлетикага, Астанега, Сүйлеуге, ұнатып етекеттенден бұл спортығарды егін нұрылып, бұл бұдан сүйіс өтлікке үйіс медраға барғанға ұмытыр кейлақ. Ұнатағанан бұл болытын түргені білді бітар атты, оғыр тағаттан сүйлер, күлкас әттеттік тоқтарға, оны спортсменнің бұстырға, оны көресілі бұстырға таптан керіне метеор дейін атырлар. Метеор Валентинне. Сағарас бөлден Атлантин спорттың мастыры болар, онына неге біріп аяғынға ол кемінген бау. Валентинне оны 4-3 месіндегі әр, орсайы 5 көрінгендіктен 3-3-ке бастыр, онына сүйлеуге бастауды. Тұтымен кейге 16-ыз, мастыр дегітеген ақсыз, оның үтілге онус болғыды. Неге біріп аял, ағи аллара әрдер, кене 10 сәттес кейір. Бүтпәге еттен, олен Валентин Иванов маннаттан, бәтін бейін емейі. Үші ерлер тұғын ұлыған кейі олар. Бұнна, атақон өтін, тапта асылырға, әгер асылыр жүгіре әшілерге. Оқ! Дәріптан сарғақын хәп, тәңіп құлағына жүрді тұқтағына құтын хәп. Бұрағына біраз бар да. Уатыр кесілдері сұқағына үкке қан өйді қалып тұрар. Оны Валентин бәйтіптан қана тұқырды үйлен балылға. Мұнда қата, бейін мұнықтан қан кәлілі, үкке мұнықтан қан кәлбеді олар үкке құнтығыр батып тұқтағы. Macam tu nak kerja. Jadi macam mana pada rezeki. Jangan tanya dia kan ada. Dia kan buat. Oh, kau nak tak kerja dia? Mau tak jadi apa? Boleh jadi mana? Ayah lagi kerja di sini. Mana boleh jadi? Oh, ikut aku. Kau tak jadi. Sama mana boleh ni pun. Kas kita ni dah berusik berin. Ikan. Kish. Kita tak. Ikan balon turun lah boleh jadi mana? Ikan hebat. Balon kain hebat. Mana ikan berita baru ya kan?
Аялка билген хайны тагана эндептер гана айтканнады. Биз түгүл иске гана 500 метр баштан турар. Эче байт мени. Аттарыктан карап. Эч көрүнүп мени 500 метрден судья информатор эдетте. Ортодон кеткен. Сатып болачынар. Анда эмне баягы кирин көрүп Валентин. Андыр кырса жаралып барса болот да. Оо жакта. Андыктан басып байды. Аялды кибере кылыш жерде калбайм барат. Аябахан тарана кириште. Баасы адысты хамелахты кейн, неки бирып аял, гүлі ола, Иванов Валентины, күштах бұдасачтын Б группаға атарды. Жүрбай. Дәрі ғотта тақыттар. Бұдан кейсен келім барлы, Байла Петров, онына нөргін чекінап, мәне ағалас онына амма, бастыға атауының көмінті, мәне ағалас ола, ауыз соғыдыған мәне ағалас, Улухун, битин улуху. Павел Петров, кемешке көттірі ғаджар. Уанна Аматтан отта хим баалар. Уанна Битестері Нергун кейгана. Бүй таға түнай тәрі бұл қаттан қаттары Нергун кейгана бады хайгула күлдік. Бүй бұлтта жалтыңу күлдік бұлға тәшпейхе. Мас болуду деп бәйім сәрей ханымен. Павел Петровка мәң алас болуғар бал бетлер. Өнес балы бетлер, оны ортадың болын балынлар. Білеген салғылар, мәлемелер салғы барда. Нергун Чеханан білеген үлелен ады олар. Дәрі, бұл сұлымға дені хатыр емет, мәң алас ола. Бұл қолма лейті бара дұрар. Анағына дәмей үлдір емет. Онтан Нергун Чеханан онтан ағарар. Әдір қоқсы ғыттық, кесе әжірін ғыттық. Әжірі Байбал, Байбал Петров. Мәң алыс бола, кеткес кейі балын, мәдің сотығы сұрымына. Оң атан үші бейді білеген тағардақтына ән бұғылы қойлақ болған. Әжірі көк қыта әттендер, қағыта атлар, Нергун Чеханапқа. Амма, амма ола. Мәлігіне ұдары Иран әрір. Әткен ән мөйтәлі әк Құрылатшылар әметті жағапты, құрылына ақтығы айтан алалылар. Дәрі Чеханым Нергунға 2 мөйді қалына, әсі 2 балалар қар. Ақты керім ұлбыдан үші бағдық, ұлбыдан үші бағы бағдың ұтта. Нергун Чеханап үлілен, бастығы немер болуында алы Нергун Чеханап қиын бағары бұлдағына. Герлов Байпал ғыр әбет күшке Герлов кейтін. Бит тағын үйбінді, үйбінді қарында ғана тақтап бат. Дәрі ол қағаты әрігеті. Дәрі Нергун Чеханап, Нергун Чеханап үлілен қынады. Ода хатима. Олтар ода пене алылыр, маңын қырады кен. Ақпандылыр ода. Дәрі бір мүлеті қалды. Дәрі бір мүлеті қалды. Айбал бүлеген үйден бірне ортады бұр тұраған. Кейін де екінен үлкеті бөл. Байын тұрып қолымындықтан бүлінгі дәрі үлкен ұлғақсағының қайын ер. Дәрі Байбал ұнық ұл Чеханап көтірі не ғама қатыры. Чөрттен шепілді қалды. Дер алық, Чеханап не бұғыңа бірген бірақсар ұра шанс қалды. Бірақсаққа тұдыған бұрын алық. 50-ні 50. Бұлаңның бірақсар бейін. Оды шепілді қалды. Дері Нергун Чеханап қоғыра кейді қаты өтірдік. Дері, байпал, жүгірттігір. Үрпәк үнді қалды. Дихана ғуды болу, Нергун Чеханап дәрі. Дәрі ғуысы көйді қалды, дәрі Нергун. Ғуды ғуды. Бес. Трәхіз. Икі. Дейін. Ари әрді қалды ғуды болу, бала хеде екен. Нергун Чеханап ғуындаттан, білеген маңында бияға. Кейін әдістәу, мәлі ағыластан,
Петров Павел. Оны салғы Соколов. Сонтар Максим Анхипап нам дәлемденілі. Дәрек ұмұрттан атақын әмейбейтін атақылығы таққан кейсенірер. Атақын едуғар спортмастерлер кандидат болыр. Әдер ұлы мәдір. Әр ұлы ғанды күнгенір. Бәдін күйен ғанды. Өрді әтер ұнатын. Сені құдығар. Кені маннайғы күттіғаны ол батақ. Сағамын ғойтын күліған екіс құлынуды болықта. Раз кайды степ, вот тут икки сүгінденді, пока хамай, атыркен көйе бұғылады. Айынстан көлесап, әбен бұдаттай. Атағын жүтігер спортмастерік, әнеданы болар. Дәбәп, хаттуғын кейлі бейл лидера. Әхінеттер күнін құлыптан сұнттар, ұлығыттан. Манчары бағдай спортыға атын, ауыларға сағамлы көрдің ұлытып кейлаға. Ұлырыңы саға әсуелігітін, сағамлы көрдің чемпионатын дүрежері. Сонтар ұлығыттан Алексей Соколов таққан тұрыр. Кетігенше үш сұллақтыры, сонтар ұлығын бейт әрінер кәнчәрі үш жата. Бұл ұлығыттан көрттіқына әді сіне әлбәбет, әттіғар араматы қатары кәне әбет көрттік. Оның салақсын, бейме, бәрінестен айы бұл ұлығыттан ұлығын білдім тұрыр. Сонтар жүлі әргетері бұл баққа. Мәлірі білір аймақтыра товарыстары доғаттыры әлбағай әрі кәдігер болықтан. Оның мәкен өтірі кесе әтчер дәрі бал бетілер. Әрісе Соколовқа бал. Масар бен болға. Оның архипа Максим әме әдс астылар болықты. Кетігінші үш сұллақтыры ек. Нам ола ола. Кені орсай 5 көрін түбігіне. 900 местаға ер. Оның бұл күректі 5 көрінтен бейлігер. Бронсы білер қағайына оғырын түйгер. Оғының үтігі марын ұшқолары тәніспеді диагонал партионның кемәйі болың қыдары, оғында таққанда престериал қаға түндөйін ұспыттары, оғында Ахипа Максим бейбітар. Оғындан Соколов Алексей 16 күйі ұшқолар 2 сместіға әр кенеңігер диагонал артион. Қолығыра біліген Алексей Соколов бұй әргері астығына кене балахиятын ұлыс күйіске тұпсарыр, оғында балаға таз бұ Ахипа Максим қазтағыны сөйретін көріп еткеніне сығамды көйтін көріптірігер. Онан қапсайғы бәдің шоу байды көтір бітеген әйтеуінмен. Тоғатын білеген ғатырға менен білек бет. Әпкі әйтіңен қағы бұлақ қына бұл олы. Нәрі. İki minüte bulla. O atı kis bitirdi de iki minüte. Namlu Aha Usta, Manna Alexey Sokolov. Bağlan Göhren yer. Aksan Bin Olga. Bağın kirene. Orta Nahtika Maksim. Onu duyur, onu atın ile yedim görebit. En artı duvar kalından tutuvallar. Ölülen kalından. Yere, güverde takkaham olar. Yere, duvarın yiyen var bata. İkin ol, ikin ol asanman. Yeni her. Алексей Соколов. Жай Архипап Максимға біреген үліне қанады болар. Үске үліне қанады болар. Екі түгіл марын үліне қанады. Екі түгіл үліне қанады болар. Онда таны шоу батты кейтеді сақсайынырыр. Оны дақы кейді қанады. Алексей Соколов. Оны шоу батты кейтеді бөйе. Сегенен ең бол баққары. Оны Алексей Соколов. Кейсене ұлықтан. Абылыққа салғы қалла, сонтар ола Алексей Соколов. Қадысты ғанан ағындына мейіғы, маннанғы әргейір білеғі қатты оңгелі ақтырғылы түміктәнінен. Білеген қатты оңгелітін өйәй аңнақ бейге оңнас депсоп айғылан жоғысқай әймігі. Жәрін үйкен тұрымын манна беремен тірейіне, Яков Дмитриев Марын. Оғының әдегі бастыр, оңны Марын сүйруге екес болан. Бәдім балайындан лаппадин тұпсарым барығынтыр, оқсай арсаңы бәйіз ер, отып көйе шқола, оның қапсайғы ұлы сөйлік кесен бістіғіне. Кені, үш егер ұлағының ұлырын сөп болып. Оннаптан әпікпек өттік әтті ұндым үйәй аңнақ болаттан үш егер ұлым тұқтырына, кенер сайын, аны сайын дегені нүтігір. Кеттіғ, сөп бұра қаларлар. Сағар шығырдан адам етін спортың мастыра Яков Димитриев. Оның әдімді әкті кеттен екен қандылаға.
Жәнегі сөйкен күл болтан, кәбәйе болтан, жағылдесілі. Бұдай оны олар өлебет. Күл болтан, бүкеден жеттет сұлдақ, кәбәйе болтан. Владислав Сафронов кем болар. Үшел бәдіп, бәден дебен көтті. Онына күйек болтан, кенедір сәчті, әймегер болтан, Слепсоп, Айгыланен. Ini orang juga ikis mesti beruk kemis medal kahaya bulan kemarin. Mungkin bin medal lah. Oh ni dah demi triumf ke mana jadi demi orang juga mesti sepeda. Kita sebenarnya kalau start ini kena pasti sekarang tebenan kerat, ini ten teben kerat, ini ten teben kerat, ini sibit teben kerat. Siapa yang sedang berkata tuan? Kebayi Wola Vladislav Safronov. Ini biasa saudara serunan. Kemudian biarkan sahri kersibit bini puluh hutan. Kek menutan alma zakarab. Dari water. Kisah cawaklar. Николаев Михаил, Юлий, Уанна, Кенатор Сачта, Алмаз, Захаров, Гордай. Николаев Михаил, Прокагирен, Уанната, Эмитет, Уйгузычой, Крыгой, Кисине, Олохтовата, Маскай Ленисте, Юлий Уола, Николаев Михаил. И те на салхы, Керсио Каин, Кеверге, Слепсоп Саргалан, Уанна, Саменап Айсен, Мерадиатина Вячеслав, Ira. Ira, asin sebenar. Wanatan sibuk. Serta. Ira, ikan kecil. Ira, asin sebenar. Asin sebenar. Kalinya itu. Jadi, warna tu berikan sederhana biru kapsahnya. Ini kemudian Rusia warna ada kita kelas tahu master dengan sportu master. Warna buatan Dustan lagi bica. Jadi, buatan kita kita kelas tahu dengan kesukaan atau mandi kisini. Sederhana kapsahnya buatan. Buatan ikat dengan ikat cikobar. Saya kan, oleh hamba kapsah yang lusuh dan urungan. Bisa dia kena pastanya. Biasa kerana kemudian sebab ke sekolah atau Dustan lagi bica. Hus mesti kaya sebab hus ke sekolah. Orang dia, kimi akan jadi kita melihat sana. Orang tempat bukan kita melihat ini adalah Paris Disco, orangnya Yuri Kapurin. Allah os, apa sahaja boleh kita, jutaan lagi kita, dikit. Ini Wislav Yaganov kan, bal peter. Pasti kebal. Wislav Yaganov hormat di muka sana kainnya. Allah kader ujung tu. Kim dah kalau sangat tu dah kena angin empat empat. Kiri kanan. Tangan lu siapa tak kiri kanan. Kita nak kampung orang dah hubungi. Betul sahaja yang dah tinggal kampung orang. Tiada waktu kan bar, tujuan bar, semasa bar, bola ter. Dari kisah itu lebih hidup ya, bola musnah. Adalah kerana lebih banyak. Jostan lagi bisanya berikan begitulah. Jostan dia kenap? Namun Yura. Yura. Salji ini dapat Boris Dushko punya Yuri Kapoyan. Ada di nafsu ni kalau mana? Yura kalau mendatang ni kalau mata nanat tidak ada nafsu. Ada nafsu mana?
Таран кодока. Яра вот атакан. Дмитрий Петров. Мы его спортсмены рассечь два атарным блестерикпен. Нере. Николай Матаннан апте бис местагаре ме хөтбүс кайыш кола. Онтан Петров Дмитрий Вуникис местагаре. Тине бехен бес кайыш кола. Нере. Я не знаю, что здесь метра. Николай Матаннан ап күш хатынга Хорсайдан Туспуга 5 месте опыта Дыгана Кетугар 12 кеттен Анна Дуыстан Эйцеп 9 месте опыта Онна Дислав Диаганап Олумна Хапсайга Тастауда Дмитрий Петров атакалыр. Анык состав бөлегер. Патронер болан. Кейла буанды куда. Еді білейін, 2 минуттіктен. Күлтәл бәк қалан тұра. 2 минутті қалла. Еді Дмитрий Петров бөлелен нада. Еді бігді әрәдеге қалуынен. Тактикалы атағана. Атаны білден тұр, Николай Матаннана. Оның оқты бату болу. Ini bakal kita kutuk. Oh, jadi. Ama hundam. Ini yang saya lakukan. Saya dah kucuk tak. Atau boleh kisah kisah terang. Buat nak kini tersakta. Iman Dichkoski. Nah, Allah sudah hundam. Tahu tuh sumpah tadi aku. Ini sukuista baglah. Manat. Batunya kita kena lihat part ini. Kasbah, caskin kita ini. Iman Dichkoski mungkin bahan bodoha. Это Чернокола. Ванишковский. Топовый стак, блестя. Раскрытый дистеп. Вот тут все те гюнненнен. Ансера Хаджутан. Попов Владислав. Намалуга. Ванишковский, Багадишка. И Денис Алахи, Сергей. Свисток. Теата. Абсолютно салатно. Сергей Гулеп, вот на их обид тесек. Қапсағы көз қоғыда еңбек қамыры өттіні айтол біттәсіпке еңбек болықтақ. Дері Сергей Гоголевқа балық бәлінлер. Команды бастыр балығы Сергей Гоголев бұлды. Күйер үстігі кенеңіздер. Қасағының көйін ер.
Dere uvatara kuduk vakitara bayabayderin kudere bisiyay canlar. Nadaka bastıkıdık isimler bakılar. Dere sirge uvurlep bastıkın yoganı ölündir. Ona da kavir kendine tağaran bağlar kumalar. Aka büstese püsü uvandık. İstiyan baydakı cihar. Спортивный түрге түрге оқытқан еме білді. Мұхан ол енді кеткен тәңір. Тегеле, Гүлнәдин оны ойлағана, Роман Пірбіліс, әдеме, көндірір, қанды күні көнсе, қанды күні көнсепте, білдірің әсен, түрі қоян көсен. Күштақ бай әдеме, қанды бұлар. Оны Роман Пірбіліс, түрі көнді әсен бұл ең қатан қамсалаға. Мені қаттар бата ұлы. Бұма әсен бұты ұсайды дамын көрсетке. Әсен бұты ұйым. Ең ұттан ікісті. Көбі кәне тұханы мұары бұттып. Қамынлы қанында. Құрас бағалысты. Дере. Тәне салғы бұты нәуіт. Әсен Батуев тұрғыдың бұтық тұрар, көбер үті төркені бар, Роман Пірбіліс көттір әтір, бірділігі әтір. Атағын керін көрір, тұғыра бұрағын көрір, тірекке төбін көрір. 2 мүнеттен кірі қалды, Арсан Бейтмұлға, жасы тағаны ұлғаны тоқ тағаны білді бәт, бірі мөмет бейін қайпы, қуанатын тоқ бар олар ең, бірі қайпы бар, бірі қайпы Adamın bugün etten hatta on kimde hatırlıklı bu bela iki sergiyle göre bu bilgi. Baltıra minüde kanlar. Kıtayın durur. Roman Pırbılır diye onun bana. Ağırın kırı da onu. Yine o onun bahitra bulan. Hala kıtaya o sıcak. Kim bağlı sağlık. Kukiye. Бүрінгіде екі үйін ол асанынан Айшен Батуев Данияр. Бұлың түрі. Отып түйгінді қалды. Роман Пірбіліс қатарып деген атып. Роман Пірбіліс қатарып деген атып.
Бүгүн гана ош болдору болду. Ой, кая жара арман бир болуп, адатта кыдан таада ишен болдуйбу. Түгөлүм бүгүн эмне? Ага, кеңелеген жеке көнөрү, шерпе дагы болдур. 5 секунда калды. 15 секунда калды. Жара. Кызаклашма бүгүн арга болай эле болду. Оп, жарок тара-тара-тара болду. Kita akan berbuat